Praise the Lord, hallelujah. Aji moi puribo thaka tu Isaiah chapter 57, verse 10 to 13. Isaiah 57 verse 10. Apuni khan dusra isor khan ke bisari bisari kena alchi lagi jai. Hoile bi apuni khan enika kuribole nachare. Apuni khan bhabi thake, "Etu misa misi murti khan apuni khan ke takot di thake. Etu nimite apuni khan alchi nalage." Jehovah koi ase, "Etu khan kenika isor khan ase, jun khan apuni khan ke iman bhoi lagibole di ase? Aru etu nimite apuni khan ami ke misa koi ase, aru ami ke ekdom pahori jai. Ami bishi deri pora chup thaki ase," koi kena apuni khan ami ke sonman nakuria hoise. Apuni khan bhabi ase, apuni khan ki kuri ase, etu khan sob thik ase. Hoile bi ami apuni khan laga kam khan ke dikhai dibole ase. Aru apuni khan laga etu murti khan apuni khan ke olop bi modot kuribole naparibo. Apuni khan jitia modot nimite kandibo, apuni khan laga etu murti khan hi apuni khan ke modot kuribole dibi. Ekta hawa mari kena etu khan ke urai dibo. Hoile bi jun khan ami ke biswas kuri kena thaki ase, tai khan hi etu desh te thakibole ase. Aru ami ke ami laga mondir te puja kuribole ase. Praise the Lord. Hallelujah.